Esi sicelo sifakwe ligqwetha lika Omotoso uPeter Doberman simalunga namarhe embalelwane ze-email phakathi kwabatshutshisi uAdvocate Ntelwa kwakunye noAdvocate Sefontaine. Kwezi emails uNtelwa utyholwa ngokucela amanqina ankonye iinkcukacha ezibalulekileyo kwaye axoke. USefontaine bekhiwa ngumtshutshisi wokuthutyana kweli tyala ngaphambi kokuba acele akhululwe kulo. Kubangwa ukuba uNtelwa wacela uSefontaine angazithatheli ingqalelo izityholo ezongeziweyo njengokuba zingaba nechaphaza elibi kweli tyala. Ezi emails sezandleni zamagqwetha kaOmotoso, umbuso ucele umngeni kwesi sicelo. Thina ke we are disputing as allegations kodwa ke anikwazi ungena kwi-details bana kwenzeke ntoni na ezi allegations zezantoni nazithini kanye kuba ke ngomso izaba zi-arguments apho ke yonke indaba izawuxoxwa ecourt phambi kwejaji. Ukuba ujaji iMaskumane ugweba ngakwicala likaOmotoso eli tyala kwakunyanzeleka liqalwe phansi ukanti namagqwetha kaOmotoso angacela lichithwe. Eli tyala laqalwa phansi emva kokuba ijaji yayilichophele uMandela Makhawula wazukhwebula kulo ngo-2019 emva kokuba kwavakala amanqina ayegcinwe kwindawo yokuhlala indwendwe ephantsi kwegama lenkosikazi yakhe. uOmotoso oko eseluvalelweni ukususela ngo-April ka-2017 atyholwa nabo bangaphandle ngebheyile. Kwindaba ze-SABC ndingumcebisi ngqina ndiseGqeberha.